Kümtsülo inavi, ahunakhi 4, asüza nitsalo, 2024. Ishi akekha süsa kithe akhoto khami pisüni. Ahunakhi 2, tupula nitsalo lo, Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky no pikeu no, Russia ghakhu ngo New Ukraine ghakhu no aghüshi akeu hipau lo, North Korea ghakhu no Russia ghakhu kuphu keu lono, kishi Ukraine ghakhu sasü aghüshi ani kelo jo aghi ano, tipau kikilo no kulolo ghakhu qo no North Korea ghakhu shou amkhu luni pi akupou shiani ipi. Ikemu itaghi Ukraine ghakhu President Volodymyr Zelensky no kulolo ghakhu qo vilo pikeu no, North Korea ghakhu chejo akevilo, ikemu mtazü North Korea ghakhu sasü aghüshi masai ipi. Russia ngo Ukraine no aghüshi akeu hipau no ashe kuho kutolomu North Korea ghakhu no Russia ghakhu kuphuni pi shuphevai ipi. Ghilekhi 30 tsalo lo The Indian Express süsa kithe no pikeu no, 2024 mpe hipau lo, ahunakhi 5 aghiza nitsalo lono United States ghakhu presidential election kikishe shini shiakeu lo, candidate lakhi shiakeu Donald Trump saphu chekeu kiptimi lakhi no timi khunoqo no akikishe hipau lo Kamala Harris vote tsüni pi akupughu shiani keno, tipaqo azüta no ghikhi pithiveni pi akupughu shive keu ghenguno police miqo no pa kaghalvai ipi. Pa je ye Caleb Williams James ipi, eno tiye The Associated Press süsa kithe no külhavai ipi. Ahunakhi 3, takhani tsalo lo NDTV World News süsa kithe no pikeu no, Iran ghakhu sakiphetou Ayatollah Ali Khamenei no pikeu no, tsala nomu Israel ghakhu Zionist regime ghushimiqo ngo United States ghakhu no New Iran ghakhu attack shikepu shiaye, New Iran ghakhu no aghakhu hikuma shou nuclear ghushi nanu peithano ighono amkhu kiji lukepu shinani ipi. Itaghi Iran ghakhu sakiphetou Ayatollah Ali Khamenei no pikeu no, Israel ghakhu no Lebanon ghakhu Hezbollah ghalomiqo ngo, Yemen ghakhu Houthi ghalomiqo eno Yemen ghakhu lo aghalomi kütau qo ngo, Syria ghakhu shou aküküpüna ishi no alau shikelo ipi warning tsüvai ipi. Ahunakhi 2, tupula nitsalo lo Asian News International süsa kithe no pikeu no, AAP, Aam Aadmi Party Rajya Sabha mqo lo Member of Parliament shiakeu Swati Maliwal no South West Delhi phughi Sagarpur salo azü alokeu kupukuno shimla veno, azü tsüchekeu ghi akhine kutomo aghi chekeu ghenguno timi kutomo no amlo kemo vai ipi külhavai. Itaghi Asian News International süsa kithe no pikeu no, Aam Aadmi Party Rajya Sabha mqo lo Member of Parliament shiakeu Swati Maliwal no Delhi Chief Minister Atishi shou limlo kemo keu lono, Delhi Chief Minister ki khalolo azü lhoksa kutomo pele vai ipi. Itaghi li no pikeu no, New India ghakhu capital Delhi phughi hipau lo timi kutomo no azü kupukuno shimla vekeu ngo azü lhoksa supply shichekeu hipau ye achipi kumo vai ipi. Itaghi li no pikeu no, atsala 15 dolo Delhi Chief Minister no Delhi phughi kümtsü lo azü alokeu tsümasai. Tsala nomu atsala 15 dolo Delhi Chief Minister no Delhi phughi kümtsü lo azü alokeu tsümo kepu shiaye, nighi water tank yeghi kulu lakhi lono azü lhoksa kutomo xapusüsü Delhi Chief Minister naki khalolo pele veneni ipi. Itaghi li no pikeu no, Delhi phughi Sagarpur salo azü alokeu tsüchemo keu ngo azü no kupukuno shimla vekeu ghenguno akhoto no Chhath Puja ngo Govardhan Puja 2000 tsala kupughu eno Diwali 2000 tsala ikhilu keu lo timi kutomo no azü alokeu kupukuno shimla vekeu ghenguno ighono aveksa kushol cheni ipi. Ahunakhi 2, tupula nitsalo lo News Bites süsa kithe no pikeu no, Vietnam ghakhumi United States ghakhu lo xüsü vekeu actress jikipimi lakhi Lana Condor no liu lojipu Anthony de la Torre sasü küla kupu shivai ipi. Ikemu ku tsala lono külau vekelo pitsümo. News Bites süsa kithe no pikeu no, pama ye 2015 mpe lono kimekile thuvai ipi. Pama no 2021 mpe lono engagement shive ipi. Liye itehiye ampe 27 shiani ipi. Eno liye Hollywood movie lakhi To All the Boys ipi keu lo actress jikipimi lakhi ke ipi. Ahunakhi 3, tvakhani tsalo lo Ukrainska Pravda süsa kithe no pikeu no, Russia ghakhu ghushimiqo no ahunakhi 2, tupula nitsalo lono Ukraine ghakhu Kherson Oblast lo bomb khami vesü vetsü keu lo timi lakhi vekhipithive no timi 10 izavai ipi. Eno timi 10 izave keqo dolo timi kini ye itimi küma ipi. Itaghi Kherson Oblast Administration mqo no pikeu no, Russia ghakhu ghushimi qo no Kherson Oblast lo bomb vesü vesü keu tipau lo akiphiki khami ngo library lakhi, akuo ki lakhi, post office ki lakhi, dukan ki khami eno aki building pala kutomo akeu 14 ghi shipüsa vetsai ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no Russia ghakhu ghushimi qo vu bomb no gas pipeline lakhi ngo yeghi kulu ki khami eno car khami ghi shipüsa vetsai ipi. Itaghi Ukrainska Pravda süsa kithe no pikeu no Russia ghakhu ngo Ukraine ghakhu no aghüshi keu hipau lo Russia ghakhu ghushimi qo no Ukraine ghakhu lo aphakna 18 attack shivai ipi. Eno aphakna tipaqo ye lakhi no Zelenivka, Inzhenirny, Antonivka, Sadove, Pridniprovske, Dniprovske, Bilozerka, Stanislav, Kizomys, Tomina Balka, Mykilske, Kryvyi eno Kherson phu hipaqo kümsü Russia ghakhu ghushimi qo no attack shivai ipi. Ahunakhi lakhi muchulani tsalolo The Irrawaddy süsa kithe no pikeu no Myanmar ghakhu lo 2026 general election kikishe lo NLD, National League for Democracy Party mqo no tokulu shivekemu Myanmar yepika ghushimi tou Min Aung Hlaing no NLD, National League for Democracy Party mqo pelo aye pepe mono 2021 Süphukhi 1 asüzani tsalolo no NLD party mqo ngo civil miqo eno Democracy Alliance ghalo miqo sasü aghüshi thuve no angka lono aye pe thuve ipi. Aghüshi hipau huthu keu gholo kelo Myanmar ghakhu lhothemi kutomo no Myanmar junta yepika ghushimi qo shou panongu mlo kemo keu lono aghüshi nanu kupukuno shimla vekemu KTs ngo aulana mla phel keu lika khami ngo atu peitha no Myanmar junta yepika ghushimi qo sasü aghüshi chei ipi. Eno Myanmar ghakhu ghalomi mqo khami ghi civil miqo sasü kümtsa lakhi sheno Myanmar junta yepika ghushimi qo sasü aghüshi thuve ipi. Aghüshi hipau lo Myanmar junta yepika ghushimi qo no civil miqo ki khetoni kutomo amina pitivai eno civil mi kutomo ghi pithivai ipi. Itaghi The Irrawaddy süsa kithe no pikeu no aghüshi hipau lo Myanmar junta yepika ghushimi qo no civil mi kutomo ighono aghime süve no panongu shi mukhum no shi azüta no ghechove sücheni ipi. Panongu no civil mi totimi kutomo ghi angka lono shipthave ipi. Eno angka lono shipthave kithiu ighono aghime panongu tsüve no pithive cheni ipi. Eno civil mi timi khami ye akühü no amina pitikhi pithive cheni ipi. Ikemu lhothemi kutomo no kütaumi lono aghüshi nanu kupukuno shi ithuluve keu vecheu no lhothemi tipaqo no PDF, People's Defence Force ghalomi qo lo kihisüve no Myanmar junta yepika ghushimi qo sasü akumto shi aghüshi luvai ipi. Ike ye Myanmar ghakhu lo aghalomi amqo kutomo no amlo lakhi sheno akumto shi Myanmar junta yepika ghushimi qo sasü aghüshi lukeu vecheu no panongu no Myanmar junta yepika ghushimi qo vu camp akichiu ngo aphughi kutomo eno aphakna kutomo Myanmar junta yepika ghushimi qo lono luvatsai ipi. Itaghi The Irrawaddy süsa kithe no pikeu no China ghakhu yepika no Myanmar ghakhu KIA, Kachin Independence Army ghalomi qo ngo PDF, Kachin People's Defence Forces ghalomi qo vilo aza tsükeu no nongu Myanmar ghalomi qo no aghüshi mu New China ghakhu ghuthu phivilo no ghakhu Myanmar junta yepika ghushimi qo sasü aghüshi kevilo eno tiye nongu ghenguno akümsa pu lakhi shive nani ipi aza tsükemu KIA, Kachin Independence Army ghalomi qo ngo PDF, Kachin People's Defence Forces ghalomi qo no China ghakhu ghuthu phivilo anighini tsalo lono Phimo town lo Myanmar junta yepika ghushimi qo vu camp lakhi attack shive no camp tipau ye Myanmar junta yepika ghushimi qo lono luvatsai ipi. Eno tiye Kachin media report süsa kithe no külhavai ipi. Tileno Myanmar junta yepika ghushimi qo vu aghüshi nanu kutomo luvatsai ipi. Eno Myanmar junta yepika ghushimi qo dolo timi 14 ghi alka ngo bomb no vekhipithivai ipi. Ahunakhi küthü tuakhani tsalolo Pinks Villa süsa kithe no pikeu no India ghakhumi Kannada film khami mla phelvekeu Guru Prasad ye Karnataka State Bengaluru phughi Madanayakanahalli area lo pano ki room lakhi alu palikhi pa tsükhipithivai ipi. Pano palikhi pa tsükhipithivekeu ye atsa la kutomo shivekemu pa ki süghimi qo no pa kumu mnalvekeu lono phuluwe ipi. Itaghi asa kithe no pikeu no pano ovekeu tsalolo timi lono ghuka kutomo luve no tsüide mlave keu ghenguno ighono pa mloi me cheni ipi. Itaghi Pink Villa süsa kithe no pikeu no pa kumo ye tuakhani tsala lono pano ki room alou tipau lo phuluwe ipi. Ikemu pa ye kughono pa likhi pa sükhepithi kelo pisümo. Pa ye pa nipu atughu sasü akibo ikhave no pa nipu akiniu sasü akibo shive keu ye ado kushua kunphe ipi. Pa ye Mata ipi keu film ngo Edemelu Manjunatha ipi keu film vu producer shani ipi. 2031 anighini tsalolo Guinness World Record süsa kithe no pikeu no United States gha khumi kiptimi lakhi Gary Christensen ampe 46 no ahengu kg 555 shakeu lakhi tükha ghithave no ashuka lakhi kulhove ipi. Eno United States gha khu Washington States lo aghoki ighono kiji lakhi Columbia River ipi keu lo ashuka tipau lono kilometer 73 tolo uve ipi. Tileno pano aighi khalo ajikipimi lakhi world record breaking lakhi shilvai ipi. Pano ahengu tipau ye 2011 mpe lo pau ghutu lo isükeu lakhi ke ipi. Pa ye ovekeu mpe loghi ahengu kiji kikishe loghi 400 tokulu shivekeu lakhi ke ipi. Ahunakhi 3 tuakhani tsalolo Tribal Media süsa kithe no pikeu no Ahunakhi 2 tupulani tsalo inakhelo India gha khu Manipur State Jiribam District lo Manipur Police Constable lakhi no Sub Inspector lakhi rifle lika no vekhipithivai ipi. Sub Inspector akühü kahave keu tipau ye Imphal East District mi MD Shah Jahan ipi. Pa ye Kuki Zo mi ghono küghüna chekeu town Mongbung town lo Mongbung post ipi keu lo commander lakhi shichei ipi. Pa ye tupulani tsalo inakhe aichighi kelo Police Constable Vikram Akoijam ipi keu no rifle lika no pa vekhipithivai ipi. Pama kinjo gha Meitei sheikho ipi. Kughou Police Constable tipau no MD Shah Jahan shou alka vepku vetsükeno tileno ighono pa izave ipi. Ado khami thiu shikipivi kila pa sauve kemu. Ado khami dolo vimlave no shikipivi ki tipau lo pa kühü kahave ipi. Tileno alka no pa vekhipithive keu Vikram Akoijam ghi police mi ghono kaghalvai ipi. Ado khami thiu postmortem shinikeu ghenguno MD Shah Jahan kumo ye Jawaharlal Nehru Institute of Medical Science shikipivi kilo khapuvai ipi. Ikemu küma dolo kuwang no küpünave kilo pisümo. Ishi süsa kithe hipado nongu kümtsü shikimthi.